bugün sütlaç yapıyorum. Sütlacımız için 1 bardak pirincimizi yıkadım ve tencereye aldım. Üzeri için 1 bardak sıcak suyumuz, 2 adet damla sakızımız, bu büyüklükte olacak. Yaklaşık 1 yemek kaşığına yakın nişastamız var kıvam vermesi için. 1,5 su bardağı toz şekerimiz, 1 litre köy sütümüz var. Şimdi ben pirincimizin suyunu verip ocağa alıyorum 3 dakika haşlamaya. Evet, orta ateşte 3 dakika haşlayacağım pirinci. Sonra sütünü ilave edeceğim. Şimdi sütlacımızın sütünü veriyorum. Pirinçlerimiz yumuşayana kadar kaynatacağız. Ocağın kenarını biraz batırıyorum. Evet, haşlanmış olan pirincimizin üzerine sulandırdığımız nişastayı yavaş yavaş veriyoruz. Eğer sütlacınız çok yoğun görünürse 1 bardak süt daha ilave edebilirsiniz. Kendi damak zevkinize göre koyu veya akışkan olarak da yapabilirsiniz. Biraz kaynasın, sonra şekerini vereceğim. Şimdi şekerimizi de ilave ediyoruz. 1,5 su bardağı şekerimiz vardı. Biz tatlı seviyoruz. Artık tadını kendinize göre ayarlayın. Ama ölçümüz 1,5 su bardağı. Üzerine hemen damla sakızımızı ezmiştim. Onu da ilave ediyorum. Bunu şöyle 1-2 dakika daha kaynatacağım. Ve hazır kıvama gelecek. Evet, sütlacımız olmuştur. Kıvamı bu şekilde. Şimdi kaselerimizi alıyoruz. Sütlacımız yemeğe hazırdır. Afiyet olsun.